Норуот олорор дии саныыгыт оҕолор? Республикатыгар? 120-чэ омук олорор эбит. 120-чэ омук олорор. Киргизтэр, татардар, тувиннар, казахтар үрдэ элбэх омуктар олороллор. Ол иһигэр биһиги бэйэбит төрүт омуктарбыт холобура диэн бүтүн курдук юкагирдар, долганнар, эбээннэр, эбэҥкилэр, чукчалар эмиэ бааллар. Улуустааҕы киин библиотека тэрийиитинэн сэтинньи төрдүс күнүгэр каникул кэмигэр оҕолорго Россия норуоттарын сомоҕолоһууларын күнүгэр Доҕоргун ыҥыр, бииргэ оонньоо, Чувашия, Бурятия, Дагестан уонна да атын норуоттар оонньууларын билиһиннэрдилэр, оонньоттулар. Киирии тылы библиотека сүрүннүүр специалиһа Саргылана Кончарьевна Флегонтова оҕолору кинигэ эйгэтигэр экскурсиялатта. Сомоҕолоһууга аналлаах Саха сирин норуоттарын туһунан слайданан кэпсээтэ, оҕолорго боппуруос бэртилээтэ. Салгыы Айбыга оонньуута хаамыска оонньотто. Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Захарова Ирина Дмитриевна Туллукчаан уһуйан энтопедагога, библиотекаҕа бэлэхтээбит сахалыы мас оонньуурдарын билиһиннэрдэ. Бу тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куорат Мунскай үрдүкү оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Барашкова Варя быраатынаан, Башарин аатынан Сылан орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Нарьяна Игнатьева бэйэлэрин санааларын үллэстиннилэр. Библиотека эдэр үлэһиттэрэ Сардаана Александровна Дьячковская, Римма Викторовна Петрова Россия уонна нуучча норуоттарын хас да оонньуутун оонньотон төрөппүттэрдиин, үлэһиттиин бары бииргэ оонньоон, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Билигин каникулбар кэлэммин Чурапчыга кэллим улуусный библиотекаҕа сомоҕолоһуу күнүгэр мероприятияҕа бу бырааппынан кэлэн турабыт. Оонньуу оонньоттулар чувашскай, бурятскай, сахалыы арааһынай норуоттар тустаран кэпсээтилэр. Интэриэһинэй. Миэхэ сомоҕолоһуу диэн туһунан үчүгэйдик кэпсээтилэр, оонньоотулар, сахалыы оонньуулар оонньоотубут. Сомоҕо диэн тугун биллим, Россия араас омук оонньууларын биллим. Оонньуулара үгүс интэриэһинэй эбит. Бу күҥҥэ мин эдьиийбэр, эбээбэр каникуларга кэлбитим, библиотекаҕа кэлбитим. Анньаатыбыт, кинигэ бөҕөтө биллибит. Үчүгэй баар күн буолла бүгүҥҥү күҥҥэ. Улуустааҕы киин библиотека ааҕар саалатыгар бүгүн сомоҕолоһуу күнүгэр аналлаах оскуола оҕолоругар бары бииргэ оонньуубут диэн араас норуоттар оонньууларын оонньууларыгар анаммыт оонньууну ыыттыбыт. Бүгүн биһиэхэ уонтан тахса оҕо кэлэн сүрдээҕин астына оонньоон, араас норуоттар оонньууларын билэн, көрөн, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Араас норуоттар оонньууларын билсэн, ону оонньоон, ол истэригэр холобура ньучча норуот, ньучча норуотун оонньууларын, удмурт, башкир уонна чуваш оонньууларын оонньоотулар. Оннуттан биллэн туран бэйэбит норуоппут оонньууларын оонньоотулар. Хабылык, хаамыска. Оннуттан оҕолор бу оонньуулары билэн, көрөн, дуоһуйа оонньоон астынан тарҕастылар.